Un diviz war ar c'hoariva rannvroel. Non, non, mais... Ah ya, mais se zo bet kaset an dud. N'haller ket eus un tu rebech deus ar re zo en tu all kaout krak soñjoù, met ning an unan ober atav gant ba ar gerioù pe ar c'hombojoù a zo bet lakaet deomp. Benn ar fin e asantomp chom er bevennoù d'ar mont bet renket. Lod eus re zo a-vicher aze o deus un den hag a ra labour fet-pañs da lâret eo klask levrioù e c'hoari, met evit ar re n'int ket eo spontus-kenañ ha muioc'h-mui muioc'h-mui kaout plasoù evit c'hoari vez ket kaet kin hag bon an dra-se a gemer nerzh, a gemer amzer hag bon n'eus ket tu n'eus ket tu d'en ober. Hag penaos mont war-raok gant an afer-se just war. Setu. Kentañ deomp ober c'hoariva peogwir Mai a zo a-vicher da skouer ha c'hoari a ra ganeomp digoust. Neuze aze emañ ar skoilh dija. Peogwir petra zegaso an dra-se? Petra zegaso an dra-se dezhi? Skiant-prenet hag fentus 'vo ha tout met petra zo kaoz omp rediet da c'houl ganti da d'ober an dra-se digoust? Et la langue, il les défend vraiment parce que je pense que la langue bretonne en tant que langue a le droit aussi à expérimenter plein de choses. On pourrait faire du théâtre expressionniste en breton, on pourrait faire des boutons en breton, je sais pas. On pourrait faire plein de choses. C'est après, chaque compagnie est différente, chaque équipe cherche un langage. Et c'est là aussi qu'on défend aussi un projet artistique bretonnant fort, quoi. Et c'est ça qu'on doit défendre en face des, je sais pas, des salles qui ferment les portes, et voilà. C'est là qu'il faut assurer, je sais pas. Traoù skañv ha traoù a zigasfe propagande un tamm quoi. Traoù a lakfe tout an dud da sevel a-du, da lâret eo lenn, lenn hep lenn ha diskouez traoù hep diskouez traoù hag an dud vo laouen hep bezañ laouen, allez, ha pep hini 'bar gêr. Met an dra-se 'welomp a mod-se 'vez berzh. Pezh a gont ba eo soñjal en dazont evel-just. Petra petra deuio ba ouais, voilà. Evidon-me ar c'hoariva, bon evel-just a c'hell bezañ arzel ha traoù-se, met da gentañ tout eo ar benveg evit lakaat ar brezhoneg da vezañ klevet, da vezañ implijet ha da reiñ da c'houzout d'an dud e c'heller krouiñ traoù e brezhoneg, ober traoù dedennus ha traoù-se quoi, n'eo ket hepken voilà. N'eo ket hepken un dra o tennañ d'an arz pe d'an arzoù. Labour sokial eo ivez.